Belai kheno khaswrangjaknai koktwma. Kami amchaio mwkhwtwng kaiwi rang ajilai tonglaio sikla siklirok, haino nogo achugwi tongyawi jaga tongkha hwnkhe mwkhwtwng kaidi, rang ri biyal wngwlak. Abo haino koktwmao kasai phaikha Jompui block bai khopjak Guru Doyal amchaio mwkhwtwng kailaimani koktwma. Hakheno naitongdi choyawi nokbar. Bo kami kwlaikha, bo thaio bo mwkhwtwng rok kaijakha, bo kisa sai khwnardi. Omo Guru Doyal Para. Guru Doyal Para. Block khe? Block norok ni block. Jompui Jola wngnai ta ang. Hwnkhe nwng jaga je khlaimani, je mwkhwtwng rok khaimani, koi kani rok khaijakha, bo kisa sai khwnardi. Oro char kani khaio ang, kwrwngsa jaga o. Kwrwngsa jaga o. Oro tom tom kaini o jaga. Ang kaikha oro chakumra, oko sobai, khera, mogna. Iyo ma haikha. Oro simde nini je, I mean, tei borok borok tongo. Ayang, ayang teibo tongo ani. Emne totaling mane koi kani rok kaijak khna? Total oro bai 12 kani hai rok kaijak. 12 kani. Hwnkhe nwng bisi bwswk wngkha nwng obo hai rok samung rok khaimani? Chwng agi khaio hai phano 2-3 bosor kwcharo khibiwi tak taklai simi cheng phimani chwng suru khe. Hwnkhe nwng bisa rogo hai khe mas rogo bwswk rok khlai ajimung rok khlai man? Chwng je mui kwthwng ma ma ba motamuti ma khano hwnma hai je o phosol khlaimani phosol bo paisok ya kho. Je ma bai nwng ayang ni nukhung choli jaman. Ang mui kwthwng khlai bai. Mao, mao hino asa khai bla. Mane bosorogo bwswk rok tisai rok man rang rok? Ko chwng taklai saima bang, saimaya kho ta aswk. Aswk saimaya kho. Aswk saimaya kho taklai kho chwng. Chini ani phosol bo paya kho lomo. Emni tam tam tong? Chakumra. Ko mogna, khera. Eko denta rok, gangla rok, yom twi hai ta. Norok bo hati rogo tikhlai jago mwkhwtwng rok no? Hati tikhlai mani Jompui o tok tikhlai o, hwnkha khe yang Champanagar bazar o rohogo, yom hai ta. Kebo da pai phai bai phai. Pai phai na. Emni paikari rok khe bwswk rok rohor lubiya rok no? Eko rupiya paikari rohor mani khe kg o 50 taka rok khe rohogo, hwnkha khe somoi khe ba 20 kg rok, 30 kg rok, aswk auto joi borok na phai mani mote rohor ta. Chakumura hai khe mogodam rok khe bwswk rok khe phaljo? Chakumura hwnkha khe ko thaisa 50 taka, omo hai rok. Hwnkhe borok na phai o 30, 35 ta hai rok, 40 ta hai rok hai ta. Nini bumung?